Puilano jotto lukurokno Subrai Jisu Khristoni mung kaham bai Palm Sunday ni kha kaham tei chibai yapharo. Phaidi chwng tini bathongsa khe khwnalainai Mathai swimani kothoma kaham berem 21 ni bwtang 1 ni simi 11 ni kothomano. Jisu kwplai khe Jerusalemo haphuru tamni bagwi korai chirkano sai nakha, phaidi khwnai nailaianw. Teibo bisingo hapna swkang tabuk korai chirkani tonggwrwng eba character bahai, abono kisa khwnai nailaianw. Potsa, korai chirka malwi himnairokni bisingo jottoni slai butua tei bui bai sak nangjakya kuk. Potnwi, poja hilik twina bagwi samungo phnangjago tei poja heleng twiwi lama kepleng himna se rwngya. Pottham, korai chirka twi kaham nwngna siya. Potbrwi, digra khengwi rijak khe nogo tei kiphilna rwngya eba nok lama pokjagwi thango. Hai phano Subrai Jisu Khristo kwplai khe Jerusalemo hapna phuru a korai chirkano no chongwi nakha. Phiya ba jephuruni simi Jisu Khristo bono sai nahoro, aphuruni simi boni sinimung borom swlaijagwi thango, boni talikha swlaijagwi thango. Sagrirok a korai chirkani sakao borokni ri phinwi rilaikha, hakhe bini sakao Jisuno kasa rwkha. Swkango poja hilik boksinjagwi mahimmani jaga, tabuk khe Jisuno se twi mahimsio. Abo hai kheno jotto lukurok boni himma lamao khajuri bwlai eba buphang bwlairok bowi rwlaikha. Boni yakung ha sudano ma kaliya. Jisu bai baksa bobo haino borom rijak kha. Aphuru kwbangma lukurok hai hwnwi chirik laijak, "Daudni sajlano lobdi, Subraini mungwi phainaino Kaitor hamari rwthung, Kaitor lobjak thung." Ao, chini tongmungbo o korai chirkani haino. Chwng wngkha jottoni slai basijak, bui bai sak nangjakya kuk. Chini nokhungo jephuru kaham kwrwng tongo, chwng mwthangnaisano surina pogwi thango, noktharo thangna pogwi thango, bono lobwi rwchapna poksugwi thango. Jephuru birman kotor kotor chini bwskango phai sokphaio, aphuru khe surimung bwtang saphuruni simino muktwi bai kungtwi bai wnglaina chenglaisinai. Aphuru se nokthar lamano muito manjak laio. Chwng tongmung kaham, chamung kaham chayaui swngcharni tongmung chamung hamyao se lomkhugwi thango. Hai phano Kaitor le maya gwnang ba. Chwngno no sai nakha bini borok wngna bagwi. Chwng Jisu bai baksa himkhe a korai chirka borom rijakma hai, chwngbo bini bisingtwi borom rijaknai, tei chini langmabo bebakno kwtal khe swlaijagwi thangnai. Hambai, Palm Sunday ni salo Kaitor norok jotono kwtal khe hamari rithung. Amen.